Bagnaia kembali mengalami kesulitan di Mandalika, dengan finish terakhir di sprint hari Sabtu dan balapan hari Minggu pun tak kalah buruk, di mana ia terjatuh di lap 8 saat berada di posisi terakhir. Akhir pekan yang sangat mengecewakan, setelah apa yang terjadi minggu lalu. Posisi terdepan dan memenangkan kedua balapan. Tahun lalu saya juga memenangkan sprint race dan finish ketiga. Tahun ini, setelah Yipi Motegi, saya tidak merasakan sensasi yang sama seperti di Motegi.